Мына туғандар басына жараша үй деп ушуну айтат. Ремонты деле нормальный, бүт пластик айнек. Ассаламу алейкум, урматтуу мен мекендештерим. Жана биздин каналдын көрүүчүлөрү. Амансыздарбы? Тверская область, город Бежецкийден жалындуу ысык салам. Туғандар, бүгүнкү кезекте мына Москвадан келген коноктор ушундай үйлүү болуп отурат. Жүрүңүздөр, анда эмесе барып таанышалы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай шеф? Жакшы, Нурсултан, жакшысызбы, тынчсыздарбы? Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, Москвадагы ушинтип алы үй жай издеп, мал издегендер, корооглам, майглам, үй издеген бир туугандарым мына Нурсултан үкөм менен чалышып, ушунун келип, ушунун жардамы менен тосуп алып, үйлөрдү көрсөтүп, ушул үй бизге жакты, ушул үйдү бизге келишип алып, мына документтеринен бери бүтүрүп, буюрса мына бүгүн бүтүрүп келип азыр мына отурабыз. Үйдө мына үкөм дагы кечеги мурдагысында ушул да үкөм дагы алган. Ушул дагы келип көрүп, ушул жерлерди көрүп алдык. Чоң рахмат Нурсултан үкөм. Кам болбой эч качан. Ушундай элдин кызматында жүрөбүз. Амин, айтканыңыз келсин. Нурлан ака, эми буюрса бул жакта үй биринчиден кут болсун акам. Бул жакта кандай ниеттер менен, кандай пландар? Ушул биз ошо сен неме YouTube'тен сен немелерин көрүп, торпок мал жөнүндө көрүп туруп, кийин анан ушинтип үйлөрдү көрүп калып, ошо торпок мал кылайлы, ушул жерге бир өздөштүрөйлү чарба деген ниетте алдык. Мал кылайын деген максатта дең, э? Мал кылып, мал көбөйтүп, торпокторду алып келип, сен айткан торпокторду ушул жерге эметип өздөштүрүп, ушул жерде эметейлди, ошол ниетте алдыбыз. Үй канчага токтоду ошондо? Ошо 450 мың деген экен, 430 мың сомго алып берди Нурсултан. 20 мың түшүп берди. Документтерин дагы өзү өткөрүп, өзү жүгүрүп кылып берди. Рахмат үкөм, сага дагы чоң рахмат. Рахмат, үйүңүздөр кут болсун. Ушул жерде дайыма жакшылыктар боло берсин, Анан келем деген мекендештерге, могул биз деле барып ошол жерден үй алам деген мекендештерге кандай совет берет элеңиз? Ушул келем деген, ушундай өздөштүрөм, бир бизнес кылам, бир мал кылып, жай кылып деген мекендештерге кайрылып кетем, келгиле кеңири. Мына Нурсултандын номерине биз деле YouTube'тен көрүп эле чала калып, Нурсултан менен сүйлөшүп, келип, көрүп, ушинтип үйлүү жайлуу болуп калдык. Келиңиздер, кеңири экен, жакшы экен, өтө. Элдери дагы, жерлер дагы, мал бактын чарбага өтө ыңгайлуу жер экен. Жеми дагы, суусу дагы, оту дагы ушу Нурсултанга кайрыла берсеңер, бардыгын көрсөтүп экен. Бизди кыдырып, айландырып, торпоктордон бери көрсөтүп келди. Рахмат. Кайсыл жактамын дедиңиз? Мен Оштон, Арабан айылынан болом. Арабандан. Өзүм ушул жерде көптөн бери Асия жаранын алып, ушул жерде строительный компания менен, стройка менен иштеш. Өзбекстандык биздин акабыз, могул жакка түшүп алыңыз ака. Могул жакта мына акам менен чогуу туруп алыңыз. Өзбекстандан келген. Өзбекстан каягынанмын дедиңиз? Сурхандария. Сурхандария. Сурхандариядан келдиңиз, Сурхандария. Ассаламу алейкум ва рахматуллах хаммага. Aka-ukalarimizga, mana musofirda yurgan aka-ukalarimizga, ayniqsa agar mana shu videolarimiz sizlarga foydali bo'ladi deb o'ylayman. Mana Nursultonga telefon qilib, bitta uyni men oldim. Mana bu uyni Nurlan akamiz oldi, qirg'izistonlik birodarimiz. Nasib xudo olsa bu kishi ham shu mol boqaman degan niyatda mana shu yerda. Bu yerda qarangizlar, Nursultonga ko'p telefon bo'lyapti-da, u bormi, bu bormi deb so'rayapti. Endi to'g'ri, haqqingiz bor so'rashga. Bu yerda mana shu yerda, mana shu uyda yashasangiz, farzandingizni kelib mana shu maktabga olib ketadi. O'zlari bepul avtobus. Bog'chagami, bog'chaga olib ketadi avtobus bepul. Shunaqa qulayliklari bor. Yana nimani so'rayapsizlar? Grajdanstvo beradimi, u beradimi, bu beradimi deb so'rayapsizlar. Siz kelasiz, bitta pasportingiz, pasportni perovodi, registratsiyangiz bilan uyni nomingizga o'tkazib olaverasiz. Vetna jitelstvo kerak bo'lsa, keyin dal shu o'zingiz shu bu yerda shu mahallasi bor, boshqasi bor, o'shalar bilan gaplashib olaverasizlar. Telefon qilganda Nursultonni ham iltimos sizlardan ko'p har xil gapni gapirmasdan, bezovta qilmasdan gaplashingizda bir madaniyatli bo'laylikda. Endi bir xillar ichib olibdi.
ichib telefon qilyapti-da. Xo'p, mayli. Endi gapimiz yoqqan bo'lsa, like bosingizlar. Uzr endi agar noto'g'ri gapirgan bo'lsam. Uyda mana dokumentini men ham oldim. Dokument tayyor bo'ldi. Yana nimani aytay ekan? Xullas, siz xohlagan hamma narsa bor. Mana shu shaharga yaqin maktab bor, o'zlari kelib olib ketadi. O'tin bor, svet bor, gaz bor, yana nima? Gaz bor joyi bor, yo'q joyi bor. Yana nimani aytayin? Nursultonga telefon qilingizlar. Nursulton aldamaydi. Bir mashinik yoki bir nima, bir yolg'on, bir narsalar yo'q. Hamma narsa chesni. Bu yerda hech kim bir-birini aldab, bir-biriga zo'ravonlik, unaqa narsa qila olmaydi. Qilib bo'lmaydi. Asqar aka, endi oxirgi savolimiz, siz nima maqsadda uyda oldingiz? Men maqsadim shu yerga mol olib, molni katta qilib, buzoqda olib, katta qilib, semirtirib, sotib, pul qilish. Shu maqsad shu. O'zbekistonda qancha qiyinchilik shartlar bilan, qiyinchilik nimalar bilan imkoniyatda mol boqib yurgan aka-ukalarimiz bor. Bu yerga kelsalaringiz, ketmoningiz uchib ketadi. Ketmoningiz uchadi mana shu yerda. Yem arzon, xashak arzon, yer keng. Siz bilan yer talashadigan odam yo'q bu yerda. O'zbekistonda misol qancha yer talashyapti odamlar, qancha bir-birini xafa qilyapti. Mana shu yerga kelsangiz omadingiz chopadi. Nasib Xudo xolasa inshaalloh ishlaringiz yurib ketadi. Mana eshitdingizlar, tug'anlar. Anda mesela Nurlam aka bir dua berib qo'yingiz emi. O'sha uylarda yaxshiliklar bo'lsin, ha? Amin. Qana, amin. Niyetimiz Allah taoloning buyrup şu niyetlerimizge bardığımızga musafirçilikte mına ökümdagi şu uyun kut bolsun. Nursulton sana dagı çoğun rahmat, Allah razı olsun. Şunda eldin kızın hizmetini kılıp Amin. ata-enеңe çoğun rahmat sana. Amin. Şunçalık жүгүрүп eldi kүйüp elge жардам берип жүргөнүң үчүн чоң рахмат. Биз сенден өтө ыраазыбыз. Amin akam. Тынчтык, аманчылыктарга ушу ниет кылгандардын бүт бардыгы келип ушул жерден ушинтип үйлүү болсун бизге окшойт. Amin. Amin. Allahu akbar. Gördüңүздөр туугандар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Yana bitta narsani aytib qo'yayin. Leningrad, Moskva, Leningradskiy vokzaldan elektrichkaga o'tirasiz, Tverga kelib tushasiz. Tverga kelib tushganingizdan keyin avtovokzalga o'tirib, avtovokzalga kelasiz, avtovokzaldan marshrutkaga o'tirasiz. Marshutka sizni 1,5 soatda Nursultonni oyog'ini tagiga olib keladi. Nursultonni oldiga olib keladi. Nursulton keyin dalshi sizni uylari bilan ko'rsatib, uylari bilan tanishtirib chiqadi. O'zingizga ma'qulni, o'zingizga yoqqanini olaverasiz. Hammangizga Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalga podpiska bo'ling. Mana, uqdingizlar, eshitdingizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha amon turingizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.